Аллах субханаху уа тагъала аят ийгенди Файгъамбарыбызгъа саллаллаху алейхи уа салламгъа. Ол да не зат аят болгъанды? «لا تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون», деген. Сиз благочестиягъа, иманнга, иманны толулугъуна, Аллахны разылыгъына, Аллахны сюймеклигине джеталлыкъ тюлсюз сиз, дейди. Къачаннга дери? Сюйген затыгъыздан, ол кесигизни сюйген малыгъыздан, рысхыгъыздан Аллах джолунда джойгъунчунга дери, дейди. Хар бирибиз къарайыкъ кесибизни халыбызгъа. Аллахны разылыгъына джетерге деб излеб, талпыб, биз сюйген затыбыздан джоябызмы, огъесе джоймайбызмы? Огъесе бир затны алыб, бу меннге тенг болмайды, бу меннге керек боллукъ болмазды, муну не этейим десек, только ол сагъатда келеди бизни эсибизге аны кимге болса да берирге. А кесибиз, кёзюбюз къараб тургъан затны Аллахха береме да, Аллахым разы боллукъду да меннге деб, ол затны эталмайбыз биз. Къуру ачха да, рысхы да тюлдю, къарнашларым. Къуру ачха да, рысхы да тюлдю ол. Биз джаныбызны сюебиз, кесибизни, джаныбызны къыйнаргъа излемейбиз Аллахны разылыгъы ючюннге. Кечебизни бир бёлегин орундугъубуздан кесибизни къобарыб, намазгъа сюерге излемейбиз. Къарныбызны тыйыб, аузубузну джабыб, кюндюзню бир бёлек заманын Аллахыбызны разылыгъына джетерге излемейбиз. Биз нафсыбызны да, ашыбызны да, джукъубузну да бек сюебиз. Ол сюйген затыбызны Аллах ючюннге берирге излемейбиз.